Arestado ang sarong lalaki sa pigkasal na bypass operation kan otoridad sa Diversion Road, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 8:15 kasubanggi. Binisto ang suspect na si Jay, 42 anyos, soltero, warang trabaho asin residente kan Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Basado sa impormasyon, sarong pusher buyer ang napabakalang kan suspect ng pigtutubo na shabu na nakalaag sa sarong ziplock transparent plastic sachet na nagkakantidad din 100,000 pesos. Dangan dumana ini, inaresto. Na-recover man sa yan 10 pang pidaso ng ziplock transparent plastic sachet na may laog din pigtutubo na shabu na may gabat na 600 gramo asin nagkakantidad din 4.80 milyong piso. Hindi kung nasaro sa mga arrested suspects so hapon, nagdara sa mas daradakulang kantidad. Kung siring bakulan siyang basta-basta pusher, kundi pwede siyang mag-classify as sarong supplier. Kasi yung mga items na na-recover sa iya, yung confiscated items, dahil ka siya naka-repack, in the sense na dahil ka siya naka-repack sa sachet. So, ini po, kumbaga, kung sa pakyawan. Naarasto ang suspect ang pinagsarong pwersa kan Police Station 2 Intel Operatives, Station Drug Enforcement Unit, Camarines Sur Provincial Drug Enforcement Unit, CIU Naga City Police Office, asin PDEA Naga. Pangakudan po sa mga kababayan na iwas magtuloy na sa pag-engage sa illegal na droga kasi may mag-engage sa patayang taong karahayan. Ang nilang kaining resulta, mararautan sa po yung hawak, mararautan sa po yung pamilya asin and the extreme cases pwedeng mararautan sa po yung buhay. Sa presente, nasa kustodiya pa kan kapulisan ng sospek as inahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Purpasena.